Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Espòrt d'aquí, soi dins lo Bearn, e mai precisament a Nai, ont ai rendètz-ve amb Aimat per m'iniciar al trampolin. Anem, i anem! Adiu, Aimat! Cossí anatz? Oh, hèra plan, siatz los plan vienguts. Plan mercé. Au Saut Prats. Donc, coma son nom l'indica, que sautam. Anam sautar. Lo Sautaprats existe dempuèi quant d'annadas? Un vintenat d'annadas. Mès quan avèm començat, n'èra pas lo trampolin qui hasèvam, qu'èra la baby gym. Ua gym taus tots petits, e puish los petits qu'an grandit, qu'an pravat, e puish qu'èm passats au trampolin. Alavetz, quin es lo secret per poder arribar a practicar lo trampolin? Quinas son las competéncias d'aquel espòrt? Vam díser sustot lo tribalh e la perseveréncia, com la gimnastica en generau. Tot lo monde pòt practicar? Tot lo monde pòt har, tot lo monde pòt practicar. En mei, qu'arcuelhem personas andicapadas qui viven en establiments especializats e que n'i a tanben qui hèn competicion damb nosautes. Aquí uei qu'ètz en fàcia deus nostes champions qui hèn trampolin de competicion. Aquí, aqueths mainats, aquiu, que's preparan. Voilà, que n'i a un aquiu qui ei estat champion de França en categoria. Champion de França? Ouais, mès deus joens, qu'a 11 ans. 11 ans? E en FOLEP, donc avèm nivèu, qu'èm contents, qu'èm contents de las performances. Aquerò que son trampolins de competicion normalizats aus Jòcs Olimpics, que son exactament los medishs. Çò qui cambia qu'ei la tela qui ei dehens, si as ua tela mei hauta o mei hòrta, mès nosautes que hèm dab telas las mei performantas possiblas. Lo tapís de parada, donc de proteccion, que hè 3 mètres e 2 mètres en largor, e la tela que deu har 3 per 4 a pus près, la tela era medish. Que vam har ua seria de sauts d'escaufament, que vas hicar las mans sus las cueishas e que sautas. L'objectiu, tornar cada còp sus la crotz, shens l'espiar. Aquí, shens l'espiar, shens l'espiar, voilà, que tostemps los uelhs lhevats de cap a davant. Allez, qu'èm partits. Un, dus, tres. Guarda las camas tenudas e possa dab las puntas deus pès. Voilà, mès qu'ei plan, mès qu'ei doada. Qu'ès au mensh a 50 centimètres de haut. Qu'ei plan. Adara que vas hicar los braç en crotz. Medisha causa, demorar sur la crotz. Los pès serrats e possar sonque dab las puntas deus pès, en fait. E gardar lo mei possible las camas tenudas. Super. Ah non, francament, qu'ès doada. Cal sonar los pompièrs. Son pas luenh, n'aias paur. Ah! Donc, la chandèla es aquò? Quan pujas los braç que pujan, e quan baishas los braç que baishan. Fòrt plan. Voilà, hèr exactament aquerò. Tranquillament, tranquillament. Voilà. Ah! Me soi embolada aquí, non? Ah, non, non, qu'ei plan, qu'ei plan. E tà t'arrestar, plega los jolhs, tac, e aquò qu'ei un stop impecable. Fòrt plan. Que vas essajar de har aquerò. Perdon! Sètz bon public! Oui, que i es? Ouais. Lo ridicul ne tue pas. Aquiu qu'ei un exercici tà apréner lo salto qui as ensajat de har suu trampolin. E ben donc aquiu que tribalham l'acceleracion de la rotacion. Ouh, mès naut aquí! Las mans davant, e allez, haut, qu'ei partit. Youhou! E voilà! Que vam apréner lo salto arrèr, en arrèr. La rotacion en arrièr qu'ei pas mei complicada que la avant. E a la limita qu'ei mei facila. Donc, bon. E voilà. Que pujas aquiu, hica't suus jolhs aquiu. Voilà, donc que vas plaçar las mans aquiu, en baish, plaça l'arrèr, que lança las camas, e voilà. Que t'avem preparat un defit de har candèla crono dab Maya, véder drin qui ei qui tien lo mei de temps en l'aire entre las duas. Vam véder aquò. Relèvi lo defit. Allez, anem. Bon, lo jury, qu'ètz prèsts? Anem, qu'èm partits! Allez. La nòta, la nòta, lo juge, ah, bravo! E vaquí que l'emission tòca a sa fin, un espòrt que pareis aisit, mes qu'es complicat e que necessita musculacion e trabalh de fons. Anem, es l'ora per ieu de vos dire al còp que ven e doblidetz pas, un espòrt per totes e a cadun son espòrt. A lèu!